Эки. Мен база ам силерге дошулдуурну канчаар кылырын база тайылбырлап берейн. Шаандакы бистиң бурун өгбелеривистен дамчып келген тыва улустуң хөгжүм херексели дошулдуур. Дошулдуурну кылырда база ус-шеверлеривис, мастерлеривис база тыт кончуг эки болуп турар бо. Моюннуң тыт-биле кылырга кадыг болгаш өткүт болуп турар. Ам бо коробказы, корпузун база тыт-биле чаа кылгаш, дөртен чыктай кылгаш, аптаралай киир челээш хырбалаар, ыяш хырбазы-биле. Оон бо моюну болза, бо моон өдүп кээн бо. Мында үнүп келген, оон анаа бо хылын адыргаш уштуптар болза, бо чандан ынчаар уштуна бээр. Ындыг болуп турар. Ам бо мону болза аңын артын шаап кааны болза, өшкү кежин, өшкү кежи-биле кылыр. Игилди-даа, дошулдуурну-даа, тыва улустуң хөгжүм херекселдерин. А мону кылырда болза, өшкүнүң кежин сугга чыдыткаш, элээн дүгү адырлып турар кылдыр чыдыдып аар. Ам бир эвес бо шык-шакка ынчаар сиңмес кылдыр чедээр болза, аргалары база аңгы-аңгы болуп турар. Дириг чугайга-даа шыгыдып ап болур, дириг чугайга шыгыдып каарга, ам ол кажан природага ойнап-ойнап турумда, бо шыгаа-шынаа кирбес боор. Оон бичии дүгү адырлып турар кылдыр ынчаар чыдыдып алгаш, порошокту сугга чаа чуп-чуп-чуп-чуп, кылайтыр чуп-чуп-чуп кергеш, корпус болза биживээн ынчаар шап каап тур. Ону ыяш хырбазы-биле база ынчаар хырбалааш, мындан кандыг-даа кадаг чүү-даа чок, хере туткаш, оон ыла кургадыр. Өгнүң ол мындыг ол булуңнарынга суг ынчаар кургадып каары кончуг эки деп турар. Ыштаар база, ыштап база болур. Оон бо хөөнү болза, бо тоникадан тура кварта болуп турар. Бир дугаар кылдан тура ийи дугаар кылга чедир кварта дээр. Ам дөрт үннүң аразы. Оон бо бир дугаар кылдан тура үш дугаар кыл болза октава. Чүге дээрге ре болган болза, ре болур. Ам бажында арф бажында черле тыва улустуң черле ыдыктыг азырал амытанывыс аът болгаштың, аътты база черле холбашкак болгаштың, аътты игилге-даа, дошулдуурга-даа черле аът баштап кылдыр кылып чазап, шеверлеп каан. Ынчангаш ам чиик сээп.